kaping kalih ngamargiang minakadi daging-daging pusaman Ida Betara Kawitan. Sané nomor tiga, pastika sampun wirang tindih ring pasemeton. Punika daging trilogi pepasekan punika. Majanten sakadi titiang niki pangayah ring Mahagotra Pasekan Sapta Resi, Kecamatan Pesatak Barat. Yéning sampun miragi utawi wénten pasadok semeton-semeton pasek ring sajeroning Kewuk Denpasar Barat, kawéntenan pasadok pastika sampun titiang jagi nyareng minakadi pamargi-pamargi. Tapi malih sakadi mangkin dening kawéntenan Sekretariat Dué Mahagotra Pasekan Sapta Resi Kecamatan Denpasar Barat, wantah ring griya Gunung Agung, ring linggih Ida Lingsir, wantah Sekretariat Dué, awinan pemangku-pemangku. Taler akéh niki, taler nika. Tapi malih sakadi warih Ida Betara niki ring Pasar Agung, Pasar Pati Agung niki akéh sané ngrombo, sané nyareng, minakadi sapala-pali kawéntenan pamargi pidabdab ring Mahagotra Pasekan Sapta Resi Kecamatan Pasar Barat. Pastika sampun titiang sinareng sami jero mangku dué awantah pangayah ring sajeroning kapasekan, anut sakadi atur titiang wau, tindih ring Ida Betara Kawitan pastika sampun jagi ngamargiang minakadi pisaman Ida Betara, ring kawéntenan sakadi mangkin, janjita pisan titiang, kapang mangkin puniki sareng sami, makaning mangda kapicang karahajeng karahayuan sareng Ida Betara Kawitan, prasida minakadi nyareng pidabdab karya dué ngantos puput. Nah, jadi banget titiang mapinunas ring mangku-mangku titiang sareng sami, mangda lédang nyareng minakadi pamargi bénjang, tatkala Ida Betara jagi tedun melasti, asapunika taler ring puncak karya ring galah purnama, mangda lédang tunas titiang karya jero mangku titiang sareng sami, mangda tetep ngatur rayah taler ring linggih Ida Betara Kawit niki. Punika iraga taler nuén Betara Kawit nika Ratu Pasek. Tapi malih, bilih-bilih sampun wénten minakadi linggih Ida Betara Ratu Pasek sané wénten ring Giri Kupang Tiga. Nika pinaka ulun Pasek nika, awinan kabaos Ratuning Pasek nika. Apa sira nika Ida Betara Lingsir Panca Nika. Awinan nika, ritatkala raga tangkil ka Besakih, tetep Giri Kupang Tiga, taler ring Marudawa mangkin Giri Kupang Tiga, ring Silayukti, taler ring Lempuyang Madya. Nika sampun merupakan cikal bakal daripada dinasti raga Wasek pinaka trah Brahmana Pandita. Nggih. Tuh, jadi itu merupakan kawéntenan panglingsir niki, tur riin sampun wikan Ida Betara, leluhur-leluhur dué, jadi tidak meninggalkan daripada apa yang diwariskan, apa yang digariskan di dalam pisama, nika sampun tetep, nika sampun tetep, nika panglingsir dué, mawinan para pura taler Panti Agung Pasek Gégél, pastika sampun iraga sareng sami niki nénten paling malih nika. Jadi identitas diri nika sudah dari dulu panglingsir dué pacek nika nekek nika. Jadi tan perlu. Nah, bilih-bilih mangkin pratisentanan Ida Betara Gusti Agung Pasek Gégél sané mlinggih niki sampun wénten ngelar kabrahmanan minakadi dados Ida Pandita Empu manut sadaging pisaman Ida Betara Kawit, kita pasek dosning Brahmana Pandita, wenang kita amujanain amaratista pasanakanta. Jadi, iraga puniki wantah trah Brahmana, dosning Ida Betara Kawit sampun prasida istilahnya madué sulinggih, nah, dumugi bénjang pungkuran, duaning sampun tekep linggih Ida Betara niki, Meru Tumpang Tiga sampun wénten, Padmasana pinaka linggih Siwa Raditya, mawinan nguda ketah raga pidana masiwa, masurya, nah, niki ampun linggih Ida Betara Siwa Raditya ring Padmasana, sampun kénten ring gedong, nah, dumugi bénjang pungkuran, makin akéh wénten pratisentanan Ida Betara ngedut minakadi linggih Ida Betara Kawitan. Nah, dumugi sangkaning pasuécan Ida Betara Kawitan, ritatkala karya dué niki, bilih-bilih niki sampun tegep sami, sampun siaga, sampun bakti niki ring linggih Ida Betara, dumugi Ida Betara mapica wara nugraha, makaning bénjang pungkuran metu malih pikayun-pikayun dué. Jadi ngedut minakadi sajeroning pamargi munggah nyujur minakadi kabrahmanan. Duaning sakadi mangkin puniki madué mangku datu, bénjang pungkur mangda prasida, tapi malih niki nampek nika jero nika wantah karang pemanisan di pura niki, nika, yéning sadia bénjang pungkur, béh, becik sajan sampun niki ring pura nyurya suana, ya, Bu. Sampun nika, Yéning wénten penangkilan wau, dia lo ada dauh di tiga, kita tiga, kita tiga. Pas sampai di kita, kita tiga. Nah, dumugi suéca Ida Betara Kawitan, ramakaning jero mangku nutup tuuh taler sakeluarga, sapunika semeton titiang sareng sami niki, sayan-sayan kapicayang sinar ring Ida Betara Kawitan, ke depan pura sampun becik puniki, semeton sampun tekep, ke depan SDM harus terus ditingkatkan nika. Nah, nika, nggih. Jadi nika banget pinunas titiang, titiang ring tepang mangkin puniki pinaka manggala maputra Pasar Sarang Saptarsi, Kecamatan Pasar Barat, sadia daging nyarengin minakadi napi pamargi-pamargi niki ring pura, ini ampun wénten pasadok, titiang jagi nyarengin nika. Tapi malih mangkin semeton titiang niki sané sering ngiring titiang nyanggra minakadi kawéntenan-kawéntenan karya sané kabuat, minakadi matelu bulanan, masangih, ngabén, mamuput, alamakaning punika sané prasida titiang nitenin minakadi pasemetonan drué, manah titiang sinareng sami tapi malih ngiring Ida Anak Lingsir. Jadi ke depan, ritatkalaning iraga sané prasida ngambil karya kinambulan bersama, ngiring sareng-sareng. Karena bagaimanapun ke depan itu sumber daya manusia kita yang harus kita tingkatkan. Itu sané banget pinunas titiang. Tatkala misalnya masangih mangidang iraga sareng-sareng, alangkah baiknya nika. Jadi biaya bisa kita minimkan. Jadi anak-anak tetap patut matelu bulan, patut masangih prasida margiang nika. Nggih. Jadi punika titiang prasida matur. Jadi nah, mangda wénten masih kita nika istilahnya rasa batin titiang ring Ida Betara Kawitan. Mungkin jagi katur nika punia, nanging sampun daging nika tingah nika. Yang penting mangkin kan pikayun semeton drué sareng sami nika sané banget lungsur titiang. Nggih, niki wénten punia kidik nika jagi katur nekep minakadi bakti drué niki ring Ida Betara sesuunan. Nggih, sesuunan. Nggih, maka tuna liwat, banget titiang lungsur agung pangampura, duaning teka kametan titiang, kawimudan titiang mangkin galah wangiang titiang ring drué niki. Maka wasanan atur, sinah pinaka parama santi, Om Santi, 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 Om. Atur suksma.